Local Area Development Fund ei ti hi nuom nuoma hmang thei nuom lo, nuom nuom inchawkna hmang thei naw a. Hi hi scheme iemani a bika hmangna ding a um a. Chuonghai chu construction of hostel, construction of waiting shed ti hai, annawleh community hall ti hai dam maw. Chun biekin mani religious thil hai reng reng a hmang kawi lo. Bufai inchawkna ding khawma hmangna ding item a ṭhang lo a ni chu. Amiruokchu tuta ṭum hin sawrkarin mi phal pek ro. Kan MLA fund hi bufai inchawkna ding mi phal pek ro. Kan mipuihai kuoma free-a kan sem theina dingin ti leiin sawrkarin a mi phal pek leiin tuhin 25 lakhs hi bufai amani, fak ding dawn ding inchawkna ding amani khawm lo ni raw se. Chu dinga chu an mi phal pek a nih. Chu chu tuhin an mi la pek naw a chu chu. Kan pek ding an ta, deposit kan ta, DC-a. DC-in indent hawng an ta. Kha khan free takin ei sem ding a nih. Kan MLA fund-a inthawkin tina. An le, bufai iengtik am sem ni nawk hmel ti pei mu bil a hin. Theng takin tuhin kan pawisa chu deposit kan ta. Deposit hi DC chun feng a ta. DC-in indent hawng a ta. In rak in kar nawk. Tu hi Zirtawp ni an ta maw. Zinga chu la hman naw nia, Thawṭanni, Thawleni vel chu hman ta ding. Ei beisei ni chu an hma ding. An le, pu, iengzam in pek thei ding bufai hi? Bufai hi sawrkar rate-a um a, sawrkar rate-a indent an thaw ang kha, nil tang a tih, remchang ang peiin, voi khatin thaw vawng kher naw mei nia. Voi hni, one phase, two phase, third phase-in am a fe ding ei hre ta naw kha, remchang ang peiin. Raw se naw, kan lawm e aw, pu. Awle hi, Tipaimukh MLA Pu Doctor Chaltonlien Amo vawizan hin hi remchang takin hi ama inpawlpui thei dingin ei um a hi. Ama inthawk hin mi tam takin thu khawm hre nuom ei ta. Vawizan chu hi i hohlimpuina tawite inpawthlana ei hang neipui ding a nih. Bufai semin a um ta. An le tu laia essential commodities hieng hmeru, hme sema um mek Tipaimukh biela hai hi MLA fund-a mi chu a ni ta. A la ni naw e, tuta ka sem mek hai alu, dal, tel ti hai, machi, sabon ti hai hi chu, kut sawp ngun ding ti hai dam sawrkar order a ni lei khan sabon hai meng tha sa kher a nih a. Chuleiin chun hieng hai hi chu thil inhmaw a ni leiin bazar-a dawr an khar vawng a, Imphal bazar khawm, chenla khawm security hai, ka sipai hai hmangin dawr ram tina mi la khawm a, keiin kan chawk a, ei mipui hai an lo hmu ding tia, ṭam hnem dinga, ei zuk inchawk pek, ei zuk sem hmasa a nih a. Chu chu, tuta MLA fund-a bufai inchawk ding ruok hi chu DC-in, ka hril tak ang khan DC-a kan submit ding a na, DC-in indent thawng an ta, official takin indent thawng an ta, chu chun kan hung sem chu kar thara, sawt naw te, ni khat ni hni thum hnunga ei hmu vat ta chu ka ring tho. Hi hma tieng peia pawt sei lo ni ta pei sien la, a biel mipui hai khun harsatna tam tak an tuok ring a um a. An le hi chungchanga hin iengtin am hma tieng peia hma lak i tum a, mi hril thei ding? Hi hi a ni ngei hriet thei a ni nawh, ei hma tieng ding ieng am a na, mi thi hlak chu ei pung deu deu zing pei a na. Chu bakah a na hi an pung pei bawk a, ieng chen am ei thaw ding ei hril. Tu chena India sawrkarin dan a hung siem a chun May ni 3 chen kha a mi hang extend pek, a mi hang suksei pek nawk a na. Chu taka khawm chun tuta tarik ni 20 chen hi an strict zuol ding a nih a. Chu zoa chun a khel tieng chu chi ten ieng am hung thaw ding. Chu taka boruok hi hung ṭha pei a ni an lang a ni an le hung relax pei an ta, hung inthlazal pei an ta. Amiruokchu ei boruok izirin natna ieng ieng amani hai, ieng tieng am hung leng pei ding ti izirin. A ni le, hienga lockdown-a ei lan khar khup zing chun fak le dawn zawng hai hung harsa tang a ta, an le hieng mipui hieng zozai fak ding hi i thaw thei ran dim a nih? Thaw thei ran lo ve, tuta mi khawm ei thei ang tawk tawk. A tam a tlawm hril lo, ei thei ang tawk tawk ei thaw a. Amiruokchu kei kha ta ka thaw ni bik naw a hi, sawrkarin tuta food security-a mi ti hai khawm kha ama na thlawna mi pek a nih a. Chu chu a phur man ruok kha chu tuta ei sem taka ken ka hung tum vawng a, ei biel a hla tham lei hin, nuoi 2 chuong zet a phur man ringawt khawm khan ka seng a na, transportation charge hin. Ieng zam a la ṭul pei na, ei thaw thei chen ang thaw pei ta, ieng le khaw le mipui kha chu, ka mipui hai chu lo lungngai naw phawt inla. Ngeiin bu fak ding nei lo, ṭamin bu ngeiin thi lo ding anga Pathien zarin hei ngai phawt ei ta. Amiruokchu dam nawna lei ni hrat nawna la fa thei loa ei thi ni reu chu chu le ni nga ta chun lo chun chu chu. Bu ngei ṭam chun thi lo ding anga hei ngai phawt ei ti Pathien zarin. Aw, awle, lawm a um.